Deithor town nangne pusi rong 16 arong rong asar atum kachingrumsi committee kesengpon. Lakha 16 Duarbagori MAC constituency angkang under Langtuk Terang arong rong asar ahem along rong 16 arong rong asar atum chetongdunsi Deithor town nangne pusi committee kesengpon. Labangso town nangne thihek pen DTN Chedon Sar pen arpu chepekpon. Lake President Shri Jiren Terang, Vice President Shri Jiten Hanse, General Secretary Shri Sarsing Terang, Assistant Secretary Shri Jonaram Terang, Assistant Secretary Shri Borsing Ronghang, Advisor Shri Mensing Terang, Advisor Shri Gobind Teron, Advisor Shri Andrew Singnar latum henlo. Lasi Deithor town nangmekok pen thangnat kachingthur mate development avelang town pulote mesen kachingthurpik nangjilang pusi ningjepon renti. Lapen longle khajona ador nangkebatpik ajok puta ningjepon renti. Tangte pherangke athengno kaningje alam le arjupon ik sinai. Dolamara pen Avinash Tokbi, Karbi Anglong TV9 News. Dui pangke rong asar do-an, rong 16 rong asar pen chetongtong ke dak chetonglo. Lapen ke nelitum dak bikhekoi chingvai alam ke town puso alam, ko town abang ke, nangne pu aphan kali, ta non mat ke nelitum town abang ke, rong kadi lang apot lasi, kedeng abang ke asap pator ato keji. Lasi, dengthekthe. Dengthekthe pu pute town nangne pu aphan kali. Town abang ke nangpo sita, nelitum abang ke non mat ke un-e lang. Lapen nelimen abang ke Harsing Terang, dak Deithor, proper Deithor, Basa Terang arong asar lo. To pini tongsekot pen Deithor ahavar angkang along bikhekoi town committee pu alamthe pen ajok, nelitum kadokave rong asar, rong 16 arong asar atum pen don mekar atum ta dolo, chetong rapet pen kechingvai tongsekot pen alamthe ke lapu helo. Je non aphrangsi lamthe ningjeje aphrang neli asapso nelo jo. Nangtum media hoi pen nangchetongdun thek, labangso alam klar nang-endun thek apot kadokave nangtum aphan, media atum aphan ta kardom pajir-iklo. Lapen Karbi Anglong angkang kadokave a media atum aphan lapen lahin lahin aphan ta labangso alamthe nangtum ta ardi nangpidun tha pusi nelitum kadokave aphan ta kardom pajirlo. Si pini nelitum labangso tongsekot pen chingvai nangkok alamthe abang ke bikhekoi town committee pu alamthe pen. Lasi nelitum kadokave rong asar atum ta labangso town committee akeklem angkung abang prai kechinine kethekdunde lason ta dokok lapen rong aso ante la-an sose non akasiksak abang thetan pu chinisi kadokave dikdak sai dolo. Lapen non herjong town committee pen pu mane hemso apharman aphom kuri kadokave ta do. Kisuman atum ke block pen kipi PMAY hem asonsi ketinsi thurjoklo. Lasi non karjulo thulong abang ke town committee pensi kipipon pu labangso along patta kadokave ta kehang do. Lasi labangso patta kehang kipi-et along abangsi kadokave mo town committee nangthir pamelo pute tax kadokave ta ilitum joike pen ke kali, tax kadokave chipi nangji. Lasi non amat town committee nangne pu abang ke nelitum labangso alam ta kali, pajo pen town committee ta nangji. Ta non amat kadokave kesung, kadokave keduk kesung chelang-et, chechini-et pensi ilitum tax tame tu un-elang, lapen ajakong avelang pu labangso matha pensi kadokave rong asar, rong 16 arong asar atum pen chetongsi labangso alamthe pini kenangsot kechingvai pon. Lahelo. mane.